Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. А талун миян студияӧ Ылі районысь, Изьва районысь локтіс Александра Ивановна Кальницкая. Изьва районса Гам сиктысь, музыка велӧдысь, музыка радейтысь. Видза оланныд, Александра Ивановна. Бур лун. Миян вот ылі сикт-районъясысь гежӧда волӧны йӧзыс, и ми век радӧсь, кор локтӧны ыджыд туй, мунӧны, миян дорӧдз воӧдчӧны, оз ӧд кажитны. Александра Ивановна, ми тіянӧс талун со кутшӧм сёрниӧн корим. Ме тӧда, мый кор передача дасьтігӧн ми век сёрнитам, мый кутшӧм тема вылӧ кутам сёрнитны геройыскӧд. Ме тӧда, мый тіян семьяад ставныс музыка радейтӧны. Сійӧн позьӧ шуны династия музыкантов, сьылысьяс, ворсысьяс. Вай казьтыштам, кодсянь тайӧ тіян музыка дорас радейтӧмыс заводитчис? Ну, медводз колӧ шуны, менам мам да ай, бать. Менам дед Григорий Фёдорович зэв сьылысь вӧлі, сьылысь йӧз, любитісны найӧ сьывны пызан сайын, вот, бур сьыланкывъяс. И менам чойяс тоже сьылысь, ворсысьяс. Ыджыд чой Ольга Ивановна, мӧд чой ыджыд Валентина Ивановна, и ме, и дзоляджык чой менам Нина Ивановна. Ставным музыкасӧ радейтам. Ворсанныд, сьыланныд. Да. А ме тӧда, тіян ставыс, ёнджыкасӧ позьӧ шуны, тіян олӧмын заводитчис батьсяньныд. Бать тіян вӧлі кӧр видзысь, ветліс тундраӧ. Да, сідз. Войвылын, кӧдзыд войвылын, кӧн кӧръяс войлӧны, ми родитчимӧсь, ыджыд чой Ольга и Валентина, и ме, бӧрвыв ми карта вывсьыс видзӧдім сійӧ местаяссӧ, кытӧн ми родитчимӧсь. Ми родитчимӧсь Шучья ю дорын. Чумын. И артмӧ, чужӧмсяньныд вот сійӧ тундраыслӧн, кӧрыс тундраыслӧн, гашкӧ, кутшӧмкӧ шыясыс сійӧ, вот ставыс кыдзкӧ тіянӧ. Наверно, пырӧма миян пельӧным. Да. И батьныд тіян, шуӧны, и мамныд вӧлі зэв бура сьылӧны. Да, налӧн вӧлі зэв мича гӧлӧс. Батьнымлӧн вӧлі сэтшӧм бархатный баритон, а мамлӧн вӧлі лирическӧй сопрано. Вот, и найӧ зэв лӧсялісны. Вот сьылігас налӧн гӧлӧсыс зэв бура ӧтлаын кыліс. И тундраӧд, дерт жӧ, сьылісны найӧ. Да, найӧ вӧлӧмаӧсь сэтшӧм местаын, кытӧн тундраыс паськыд и сӧстӧм кос местаын. Каӧмаӧсь этша вылӧджык и став сьӧлӧмсянь сьылӧмаӧсь. Вот сьыланкывъяссӧ ассьыныс. Вот мам висьталіс, мый сійӧ вӧлӧма медся шуда времяыс налӧн. А сьывлісны найӧ вот, наверно, шыладтӧг, нинӧм вылын эз ворсны. Да, сэки эз на вӧв нинӧм, только асланыс мича гӧлӧсныс. А тундраас найӧ гудӧк, баян, мыйкӧ новлӧдлісны эз аскӧдныс? А кор нин бать вермӧма ньӧбны гармошкасӧ, ӧти во сійӧ новлӧдлӧма. Вот. А сэсся кӧдзыд вылас расклеитчӧма мыйкӧ гармошкаыс. Вот. Сэсся мӧдысьсӧ ньӧбӧма нин, кор сійӧ тундраысь локтіс. Да, уже бӧрвыв. И колӧ висьтавны, мый мам миян тундраас ветлӧма 17 во, а бать 25 во чӧж. И ыджыдӧсь стадаяс вӧлӧмаӧсь, дерт жӧ, кӧнкӧ. Вӧлӧма стадаыс колхознӧй. А вот менам прадедлӧн, Фёдор Ануфриев, сылӧн вӧлӧма тысячнӧй стадо. Вот менам мамлӧн дедыслӧн. Но сійӧ аслас вӧлӧма. Да, сылӧн личнӧй вӧлӧма. Но сэсся бӧрынас воис кад, кор, дерт жӧ, кулачитісны. Да, ставсӧ, конечно, воштӧма. А тіянӧс ӧд велӧдіс гудӧкасьны, ворсны тоже батьныд. Висьтыштӧй, вот кыдзи тайӧ вӧлі, кутшӧм тіян казьтылӧмъяс, вот дзоля дырсяньыд, вот. Ме тӧда, мый водзын век вӧлі чукӧртчӧны ыджыд уна йӧз, шуам, праздникъяс гажӧдчӧны вӧлі, сьыланкывъяс сьылӧны, дерт жӧ, Тіян тайӧ вӧлі жӧ семьяныд? Вӧлі. Найӧ вӧлі чай юыштасны, вот, и миян батьным вошъяс ворсны гармошканас. И сьылӧны найӧ русскӧй народнӧй сьыланкывъяс. А ми, челядь, кывзам, ми пукалам паччӧрын. И кывзам тайӧ концертсӧ. Найӧ сьылӧны уна-уна роч песня. Миян памятям сійӧ колис. Вот, «По Дону гуляет казак молодой», «Волга, Волга, мать родная», сэтшӧм вот сьыланкывъяс, «По муромской дорожке». И сэтшӧм вот. Коминас артмӧ эз сьывны? Да зэй редкӧя ме кылі вот коми сьыланкывсӧ налысь. Сьылісны роч сьыланкывъяс. А кутшӧмкӧ ижемскӧй, изьваса сьыланкывъяс эз жӧ сьывны, народнӧй? Изьва ю кузя. Вот найӧ сьылісны, да. И сійӧ тоже ичӧтсянь тійӧ ставсӧ впитывайтінныд? Да, вот, пеляным пырис и локтіс сьӧлӧмӧдзным. И гудӧкасьны тіянӧс велӧдіс батьныд? И сійӧ только ӧтпыр миянтӧ пуксьӧдліс, кыдз ме вот ӧні вспомнита, ыджыдджык вока чоя пукалісны, и ме сэтӧн жӧ вӧлі, и сійӧ петкӧдліс, и висьталіс: «Ме ворса «Шонді банӧй». Петкӧдліс, кыдз ворсны, сэсся сетіс Ольга чойлы, сійӧ ворсіс, сэсся воклы и Валя чойлы, а ме дзоляджык вӧлі. И висьталіс: «Тэныд ог на сет. Тэ дзоля на. Кор быдман, кутан ворсны». А сэсся ті, дерт жӧ, музыкальнӧй школаясӧ, наверно, эн ветлӧ дзоля дырйи? И сэтшӧмыс эз вӧв миян олӧмас. И школа помалӧм бӧрын мунінныд, кыдз нӧ айныд кӧсйис, музыкальнӧй училище, да? Зэв ыджыд сылӧн вӧлі кӧсйӧм, медлана миянтӧ велӧдны ставнымӧс, став челядьсӧ. Мед ми кужим и петім йӧзӧ. Вот. И став вынсӧ пуктісны мам-бать, мед миянтӧ велӧдны. Ме тӧда, мый тіян весиг батьныд, айныд, изьва ногӧн кӧ, айныд, да, кӧсйис ачыс велӧдчыны тшӧтш музыкальнӧй училищеын. Да, сылӧн вӧлі сэтшӧм мечта. Миянтӧ велӧдны, а сэсся ачыс мӧдіс мунны велӧдчыны музыкальнӧй училище. Вот, но. Ті ставныд чойяс помалінныд музыкальнӧй училище, да? Ну, Ольга чойным велӧдчис педучилищеын, кутіс ворсны баянӧн, музыкальнӧй руководительӧн лоис. Сэсся Валентина чойным велӧдчис дирижёрско-хоровӧйын имени Куратова училищеын. И сэсся ме сы бӧрын поступиті. И ме бӧрын Нина чойным. И ті тайӧ став восӧ уджалінныд музыкальнӧй работникӧн, да? Музыкальнӧй, ті шуанныд, школаын велӧдысьӧн вӧлінныд, и садикын уджалінныд. Вот, первой менам опытыс вӧлі ворсӧмыс, педагогическӧй уджыс вӧлі Мошъюга сиктын. Но ме сэтчӧ мыля сюри, потому что менам мам кӧсйис, мед ме вӧлі матынджык, вот, Гам сиктас найӧ олісны. И менӧ ыстісны Мошъюга сиктӧ. Локті ме аслам баянӧн, садйын куті ворсны, сэсся корисны менӧ школаӧ ворсны, клубӧ, и сідзи ме куті ворсны кык во да джын, садйын, школаын и клубын. Кык во да джын ме ворси. Вот. Новлӧдлінныд, артмӧ, баянсӧ ӧтарӧ-мӧдарӧ. Вӧлі мича гӧлӧса баян вӧлі. Меным бать сійӧ подаритіс. И ме сійӧн и ворси. Ті талун татчӧ миян, дерт жӧ, баянтӧ эн вайӧй, ылысяньыд сьӧкыд сійӧ вайнысӧ. Да. Но миян эм неыджыд видео, ми, кыдзи ті сьыланныд и ворсанныд баянӧн, ми сейчас ӧні петкӧдлам, включитлам, режиссёрӧс кора включитны, мед телевизор видзӧдысьяс аддзисны и кылісны. Со ми кывзім, видзӧдім, тайӧ тіян нотаяс серти ті ворсанныд. Да, ми с нот, с листа. С листа. Сідзи на слух верманныд жӧ мыйкӧ ворсны? Ну вот народнӧй песняяс на слух позьӧ ворсны. Вот, запросто. А вот татшӧм композиторскӧй песнясӧ колӧ точнӧя ворсны, кыдз гижӧма. А ме тӧда, мый сиктъясын водзын, ог тӧд, кыдзи ӧні, а водзын вӧлі кытчӧкӧ армияӧ колльӧдӧны, чужан лунъяс, кутшӧмкӧ кӧлысь свадьбаяс, пыр вӧлі медводз корӧны гармонистӧс, баянистӧс, шуасны, гармонист — первый парень на деревне. Тіянӧс вӧлі корлӧны жӧ татшӧм гажъяс вылас? Вот Машъюга сиктас вӧлі сэтшӧм традиция. 78-й год, 79-й, сэк вӧлі ми встречайтам зонъяссӧ армияысь и провожайтам кодъясӧскӧ, и налы встречаяс даже устраивайтім. Вот. И сьылім, сьылігтырйи нидзӧдз лэччам вӧлі накӧд. А на кустын вӧлі гармонист Прокопий, и сійӧ вӧлі ворсӧ. А ме вӧлі сы бокын, баянсӧ ведь ог босьт, сэк вӧлі аскӧдйӧ, а сійӧ ворсӧ. И сьылам нидзӧдз, провожайтам. А асьныд эн ворслӧй? Сэк ме ворси вӧлі, кор встречаясыс вӧліны, вот сэк ме ворси. Ворснысӧ ведь мудзан жӧ сэсся. Сійӧ киыд мудзӧ и... Да, кор уна ворсан. Да. Ті ещӧ висьталін, мый тіян баяныслӧн пӧ тай подулыс уж йылыс, да? Да, ме сэтшӧм уна ворси, мый даже вуштысис менам мехыслӧн улыс. Вот. А ассьыныд первойя инструменттӧ помнитанныд, кытысь тіян сійӧ вӧлі? Ну вот инструментыс, кодӧс меным бать подаритіс, кыдз ме училищесӧ помалі, сійӧ меным ньӧбис и сетіс: ворс, нылӧй, тайӧ тэныд. Сійӧ ӧні тіян абу нин баян? Сійӧ выйым, менам чой дорын сійӧ инструментыс. Уджалӧ. Зэв мича гӧлӧсыс, но уже мехыс петіс стройысь. Сідзкӧ, ӧнія тіян баянъяс да водзӧяссӧ кӧ... Менам аслам гортын баян, да. А гудӧкӧн ворсанныд жӧ, он-ӧ? Вот гармошка вылас ме ог ворс. Ме мыйлакӧ зэвджык любита баяннас ворсны. Сэні кыдзкӧ звукыс мӧд пӧлӧ. Сэні и ладыс мӧд, ме думайта. А ті, ме тӧда, уджаланныд, пыр на уджаланныд челядь садйын, челядьӧс велӧданныд, да, музыкальнӧй работникӧн уджаланныд. Да. И клубын на нӧшта уджаланныд. Хормейстерӧн. Уджалі ме клубас тоже, 35 во пӧшти ме ворси, фольклорнӧй коллектив миян «Шӧвктугъяс». Вот ме налы ворса вӧлі уна, уна во чӧж. А тайӧ садъяскӧд ме ӧні уджала 30 во нин лоис. Тырис. Челядьыс ӧні коминас сьылӧны, сёрнитӧны, кутшӧмӧсь ӧні челядьыс? Но ме мӧда висьтавны, мый найӧ народнӧй коми песнясӧ бурджыка велалӧны, чем композиторскӧй коми песнясӧ. Бурджыка запоминайтӧны. Вот. Сэн, наверно, сы вӧсна мый повторяйтчӧны сійӧ. Да, народнӧй песняяс уна повторяйтчӧ. Да. Но ті ведь кыдзкӧ, наверно, медым ышӧдны челядьсӧ, ассьыныд кутшӧмкӧ удж нуӧданныд жӧ, кодӧс вот сӧмын ассьыныд, вот думыштны, гашкӧ, кутшӧмкӧ театр или мыйкӧ сэні, ог тӧд, ассьыныд кутшӧмкӧ программаяс. Ну, садъяс уджыс ӧд миян разносторонньӧй, миян программа, и программа сертиыс миян и классическӧй музыка кывзам, и найӧ йӧктӧны, и ворсӧны шумовӧй инструментъяс вылын, и нуӧдам рытпукъяс, миян сэтшӧм гажъяс олӧны, тувсовъя гаж, например. И ме тӧда, тіян зэв, фотографияяс миян эмӧсь, петкӧдлім. А зэв яръюгыд мича сарапанъясаӧсь ставныс челядьыс, да? Да, ми найӧс вӧччӧдам, топ мича ижемкаяс найӧ петӧны сьывны. А челядькӧд уджаланныд, клубын пыр на ворсанныд, шуанныд, да? кутшӧм ансамбль тіян сэні ворсӧ, сьылӧ? Вот сэтӧн миян сьылӧны нывбабаяс. «Шӧвтугъяс» шусьӧ налӧн коллективыслӧн нимыс. Вот найӧ сьылӧны разнӧй песня. И коми, и роч кылӧн. А ми ӧні ветлам неыджыд реклама вылӧ, а сэсся водзӧ реклама бӧрын кутам сёрнитны тіян удж йылысь, тіян творческӧй удж йылысь. Реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, и ми водзӧ нуӧдам сёрни Александра Ивановна Кальницкаясянь, коді локтіс миян дорӧ Изьва районысь. Александра Ивановна, ті талун миян дорӧ локтінныд со кутшӧм мича костюмӧн. Тайӧ, ме тӧда, водзыс тіян бабныдлӧн на, да? Да, тайӧ баблӧн. Передник. Передник, да? Да. Кымын вося тайӧ? Уна, уна вося нин тайӧ. Зэв нин важ. Тіянлы, шуанныд, мамсянь нин надо кольлісны кутшӧмкӧ сэтшӧм, кыдз шуны, наследство ли мый ли, чышъянъяс, сійӧ пыр видзисны. Сыръя чышъянсӧ, рипсовӧй сыръя чышъян менам мамсянь колис кыдз реликвия. А вот сарафансӧ меным ачыс вурис. Аскинас сылӧн киподтуйыс вӧлі зэв бур. Вот, мый ещӧ сійӧ меным колис. Став бур кӧсйӧмсӧ, мед ме петкӧдчи пыр тайӧ костюмнас йӧз водзын, мед ме сьылі, ворсі и продолжайті вот сьылӧмсӧ. Вӧньыс-то кутшӧм на мича, вӧньястӧ эз кылыны? Вӧньыс современнӧй тайӧ. А водзын ӧд, коді тундраӧд ветлісны нывбабаяс, найӧ ставсӧ вӧлі кипомысь, ставсӧ вӧлі асьныс вӧчӧны. Да, мамным тоже кыйис. Татшӧм. А маличаястӧ вурлісны и пимъястӧ кӧнкӧ? Миян мам бура вурсис, и маличаяс вурис, и тӧбӧкъяс, и пимъяс. Ставсӧ кужис вӧчны. Сылӧн вӧліны зэв кужысь кияс. Но водзын да, сідзи ведь колӧ, сійӧ магазинсьыд, лавкасьыд вӧлі оз позь ньӧбны. Да. Ставсӧ сэтшӧм кӧлуйсӧ, и ставсӧ ковмис вӧчны кипомысь, дерт жӧ. А ті асьныд кужанныд он ӧ вурнысӧ? Вот ми ог куж сэтшӧмсӧ вурны. Миянлы со локтӧны юалӧмъяс. Ирина Оплеснина юасьӧ рочӧн, правда. Ездите ли вы с концертами в другие города, районы? Тіян вот эм ансамбль фольклорнӧй, «Шӧвктугъяс», кытчӧкӧ ветланныд он ӧ мукӧд сиктъясад? Кутшӧмкӧ воӧн ми ветлім Усть-Вымӧ, а сэсся некытчӧ эг ветлӧ, только ас районаным. А Луд вылӧ ветланныд жӧ ведь? Луд вылӧ, да, обязательно. Вӧлі ветлам луннас и войки жӧ. Водзын тайӧ Луд гажсӧ кыдзкӧ тіян гажӧдчылісны эз тайӧ луннас, помнитанныд он ӧ? Гашкӧ, челядьдырйи ті на вӧлі ветлылан татшӧм гажъяс вылас. Ну вот, мам миян рассказывайтіс, мый том дырйиыс сылӧн ыджыд чойыс ветлӧма сэтшӧм гаж вылас. Вот. Ну. Ӧні музыка учительӧн ті уджалінныд 25 во. Да, Гам школаын. Гам школаын. И вот передачаӧдз ми сёрнитім, вот, сы йылысь, мыйла колӧ музыкасӧ велӧдны челядьӧс, музыкаас. Ті ёнджыка радейтанныд кыдз бы велӧдны классическӧй музыка. Тайӧ классическӧй музыкаас челядьсӧ, кор вот ті пуктанныд сійӧс, найӧ кывзӧны. Мыйкӧ кагаыслӧн лолас, олӧмас мыйкӧ вежсьӧ. Мый сетӧ вот татшӧм музыкасӧ кывзӧмыс? Музыкасӧ кывзыны колӧ велӧдны уже дзолясянь, детскӧй садсянь. Потому что классическӧй музыкаыс ведь абу простӧй, сійӧ сложнӧй. И колӧ уже первой классянь приобщайтны найӧс музыка дорас. А уже ыджыд классъясын зэв серьёзнӧй музыкальнӧй произведениеяс ме вӧлі сета кывзыны роч композиторъяслысь и зарубежнӧй композиторъяслысь. И ме вӧлі зэв радла, кор челядьыс внимательно кывзӧны, и налӧн чужӧмныс вежсьӧ. Значит, найӧ кылӧны, и музыкаыс локтӧ налы сьӧлӧм дорас. А овлӧ сідзи вӧлі, мый, например, шуам, кагаыс ачыс корӧ, вот ме кӧсъя талун тайӧс кывзыны, менам талун сэтшӧм сьӧкыдлун или кутшӧмкӧ бур настроение. Вӧлі сэтшӧм менам уджын случай, сідзкӧ позьӧ висьтавны. Ме локті урок вылӧ седьмой классын. Вот, и ӧти мальчик, детинка, юрсӧ лэдзӧма, оз и кыпӧдлы юрсӧ. Мыйкӧ гажтӧмтчӧма. Ме сійӧ юрӧдыс малышті да висьталі, пуксьы весьтас. А сыа меным воча висьталӧ: «Александра Ивановна, кывзӧ, ме мӧда кывзыны «Луннӧй соната». Сылӧн сэки. Ме включиті сійӧ музыкасӧ, и став классыс кывзісны «Луннӧй соната» Бетховенлысь. И ставыс чулалісны. И, наверное, сочувствуйтісны сійӧ настроениелы, кутшӧм вӧлі тайӧ зонкаыслӧн. А ті асьныд кывзанныд классическӧй музыка? Обязательно. Ме сытӧг ог ув, ме сійӧн и унмовся музыка кывзігас. И ачым внучкаясӧс приобщайта сэтшӧм музыка дорас. И юася налысь, тӧдӧны оз, например, музыкасӧ Моцартлысь, Бетховенлысь, Чайковскийлысь и сідз водзӧ. Тіян, да, сэтшӧм музыкальнӧй династия, и ті ӧні ассьыныд вот тайӧ музыка дорас радейтӧмсӧ тшӧтш и внучкаяслы, да, вуджӧданныд? Но ме рад, мый менам внучка Катюша ворсӧ фортепиано вылын, внучка Софья ворсӧ скрипка вылын, велӧдчӧ музыкальнӧй школаын. Ме зэв рад, мый найӧ музыкасӧ любитӧны. Тіян челядьдырйи скрипка да фортепиано сиктъясын, дерт жӧ, эз вӧв, музыкальнӧй школаяс эз вӧвны. Эз вӧв. И, а вӧлі кӧ эськӧ, мый вылын бы ті ворсінныд медводз? Кутшӧм инструмент бы бӧрйинныд? Конечно, фортепиано вылын. Вот. Фортепиано тіян, кажитчӧ. Да. Но фортепианоыс баяныскӧд ӧткодь абу? Абу. Абу. Сэтӧн дзик мӧд пӧлӧс системаыс, баяныслӧн аслас лад и система, а фортепианоыслӧн аслас. Вот. А ми ведь тіянӧс татчӧ медводз корим, медым ті асланыд вот рӧдвуж йывсьыныд висьталанныд, бать-мам йывсьыныд да, кыдзи тіян тайӧ ставыс заводитчис, музыкасӧ радейтӧмыс. А ті асьныд кӧсъянныд ӧні, гашкӧ, миянлы талун висьталны, вӧчны, лэдзны небӧг. Небӧг. Та йылысь. Сы вӧсна мый тіян, но, семьяныдлӧн история зэв интереснӧй. Унатор ми талун, дерт, передача вылас эг вермӧй висьтавны. Нылӧ нин тшӧктіс сійӧс гижны, но ме на эг на пуксьылы сійӧ гижны. Менам выйым гижӧдъяс, кытӧн казьтылӧмъясыс менам мамлӧн, кыдз сійӧ тундраас ветлӧма, кутшӧм вӧлӧмаӧсь налӧн случайяс олӧмас. А вот сійӧ ме ставсӧ гижи. Ме сійӧ сохраняйта, сылысь казьтылӧмъяссӧ. А сьылӧмсӧ гижинныд жӧ? А сьылӧмсӧ мамлысь и гиж, а только рассказъяссӧ. И батьныдлысь, артмӧ, айныдлысь эн жӧ удитӧй? Батьлысь эг успейтӧ. Эз на вӧв сэтшӧм возможность. А ме тӧда, ті кӧсъянныд талун лыддьыны кык кывбур. Тіян олӧмныдлы зэв ёна тайӧ кывбуръясыс, шуныд, лӧсялӧ. Лӧсялӧ, да. Да. Тайӧ кывъясыс, песня кывъяс. Унаысь ме сьывлывлі, йӧзсянь аттьӧ кывлывлі. Пӧлянӧн моз чипсася, йӧз сьӧлӧмӧ чуксася. Менам сэтшӧм оланнув: овлӧ гажа, овлӧ шог. Гажа дырйи ворсышта, гашкӧ, бырӧ шогсьышта. Коми сьылан кывйӧн. Сёмӧй бырӧй олӧмӧй, гажа муын дзольгӧмӧй. Пӧрысьмакӧ ланьтышта, олӧм жальӧн казьтышта. Коми сьылан кывйӧн, коми сьылан кывйӧн. Артмӧ, сьылан кывйыс мортыслы отсалӧ. Тайӧ вот кывбуръяс. Отсалӧ овнысӧ, конечно. Отсалӧ и кор шог, и отсалӧ кор рад. В горе и в радости, кыдз висьталіс Дмитрий Шостакович. А ті асьныд комиӧн или рочӧн ёнджыка радейтанныд сьывны? Коми сьылан кывъясӧн тіян сьылӧны жӧ? Изьва. Но ме любита и коми сьыланкывъяс, и роч народнӧй песняяссӧ любита. И кывзыны, и сьывны, ачым ворса гортын, и аслым и сьыла. Ачым и слушатель, и ачым ворсысь. И кор вӧлі гожӧмнас локтісны ме дорам нучкаяс городысь, ме найӧс пасьтӧді коми паськӧмъясӧ, национальнӧй. И найӧ мекӧд гажӧдчисны Иван лунас, вот сод дорын. И менам племянница тоже тшӧтш сійӧс пасьтӧді. И найӧ зэв гажа колисны лунсӧ мекӧд. Миян кадыс, Александра Ивановна, этша нин коли. Тіян нӧшта на ӧти кывбурӧн, ме тӧда, кӧсъянныд сійӧ висьтавны. И вот сійӧ кывбурнас, гашкӧ, ми вӧчам кутшӧмкӧ кывкӧрталӧм тайӧ уджтасыслы, талунъя эфирыслы. Но тайӧ кывъясыс зэв лӧсялӧны ме дорӧ. Тӧвзисны воясыс, пужъяліс юрӧй. Коркӧ кӧть гежӧда сьыланкыв сюрӧ. Ворса на, сьыладай, кӧсйӧм на уна. Ӧнӧдз на ворсӧны, йӧктӧны чуньяс. Тайӧ тіян быттьӧкӧ сідзжӧ лӧсялӧ кывбурыс. Да. Да, зэв ыджыд аттьӧ, Александра Ивановна, мый талун пыралінныд миян канал вылӧ, миян студияӧ, сёрнитім тіянкӧд. Ме сиа тіянлы, медым и водзӧ на чуньясыд тіян ворсісны, баяныд уджаліс, мед йӧзыс сьылісны сиктъясын комиӧн и рочӧн, и мед челядьыс тшӧтш пырӧдчисны тіян уджӧ, и мед коми челядьыс унджык вӧлі. Спасибо. Да. Аттьӧ. Да, зэв ыджыд аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс Александра Ивановна Кальницкая, Изьва районын, районса Гам сиктын музыка велӧдысь. А ме сиа тіянлы став бурсӧ, бура коллявны шойччан лунъяс и аддзысьлытӧдз.